Croeso i neuaddau preswyl myfyrwyr Prifysgol Bangor, lle diogel, fforddiadwy ac wedi gynllunio i'ch helpu chi i deimlo'n gyffyrddus o'r diwrnod cyntaf. Os ydych chi'n dechrau ar eich taith fel myfyriwr israddedig neu'n fyfyriwr olradd sy'n chwilio am lety, mae gennym ni rhywbeth fydd yn addas i chi. Mae gan Fangor chydig dros 2,400 o ystafelloedd, sy'n golygu yn bod ni'n gallu gwarantu llety i holl ymgeiswyr israddedig newydd sy'n gwneud cais mewn pryd. Mae ein neuaddau wedi lleoli ar ddau safle, Pentref Friddoedd a Phentref y Santes Fair. Ond pa bentref fydd ora i chi? Mae Friddoedd ym Mangor Uchaf, rhan brysur o Fangor sy'n llawn myfyrwyr. Dim ond 10 munud o waith cerdded sydd o Bentref Friddoedd i brif adeilad y brifysgol ar ffordd y coleg ac i orsaf drenau Bangor. Mae Pentref y Santes Fair ar ochr arall i Fangor, sy'n edrych dros ganol y ddinas, tua 20 munud o waith cerdded o brif adeilad y brifysgol a'r orsaf drenau. Friddoedd yw'r mwyaf a'r prysuraf o'r ddau bentra. Mae awyrgylch gwych yma bob amser a llawer o bethau'n mynd ymlaen. Gall myfyrwyr fynd i far wno am bryd o fwyd poeth a diodydd fforddiadwy, neu fynd i un o'r digwyddiadau myfyrwyr niferus ac yn helir yma. Mae canolfan Brailsford ar y safle hefyd, sef campfa a chanolfan chwaraeon y brifysgol, ac mae amrywiaeth eang o weithgareddau ffitrwydd ar gael yno. Mae Pentref y Santes Fair yn llai na Phentref Friddoedd, ac mae awyrgylch hamddenol yno. Gall myfyrwyr fynd am goffi yng Nghaffi Barlows, mwynhau gweithgareddau hwyliog yng ngofod Adloniant a Capela, neu bicio i'r ystafell ffitrwydd ar y safle i wneud ymarfer corff. Mae gan y ddau bentra bopeth sydd ei angen arnoch, gan gynnwys siop, golchdy, siop goffi, ystafell gyffredin ac ystafell gyfrifiaduron. Felly, beth am yr ystafelloedd eu hunan? Mae ystafell safonol yn Friddoedd yn cynnwys ystafell molchi breifat ac mae cegin i hyd at 8 o bobl ei rhannu. Mae nifer cyfyngedig o ystafelloedd rhatach ar gael ym Mhentref Friddoedd ac mae nhw ar gael ar sail y cyntaf i'r felin. Mae rhain yn ystafelloedd hŷn, ond maen nhw'n dal i gynnwys cyfleusterau on-suite preifat a chegina sy'n cael eu rhannu. Mae gan Bentref y Santes Fair amrywiaeth ehangach o ystafelloedd at ddant pawb. Mae ystafell safonol ym Mhentref y Santes Fair yn cynnwys ystafell molchi breifat a chegin mae 5 i 8 o bobl yn ei rhannu. Mae rhai ystafelloedd rhatach ar gael ym Mhentref y Santes Fair hefyd, gydag ystafelloedd y molchi sy'n rhaid ei rhannu. Gall myfyrwyr ddewis cael mwy o breifatrwydd pan byddant yn dewis un o 4 math gwahanol o fflatiau stiwdio ym Mhentref y Santes Fair. Mae gan y fflatiau stiwdio, on-suite a chegin fach breifat. Mae yna hefyd 2 tref sy'n rhoi'r teimlad o fyw mewn tŷ myfyrwyr. Caiff geginau eu rhannu rhwng hyd at 12 o bobl a chaiff ystafelloedd ymolchi eu rhannu rhwng 2 o bobl. Gall darpar fyfyrwyr radiograffeg wneud cais i fyw yn neuadd Snowdon yn Wrecsam. Mae'r ystafelloedd on-suite wedi trefnu mewn fflatiau 6 stafell gyda chegin sy'n cael ei rhannu. Felly, pam ddylech ddewis byw mewn neuadd? Un o'r prif fanteision yw bod popeth wedi gynnwys yn y pris. Mae hynny'n cynnwys Wi-Fi cyflym, yr holl filiau fel dŵr, gwres a thrydan, ynghyd ag aelodaeth am ddim i'r brif ganolfan chwaraeon, canolfan Brailsford, yn ogystal ag aelodaeth campus byw, calendr fawr o ddigwyddiadau cymdeithasol, rhad ag am ddim, sy'n dod am myfyrwyr at ei gilydd. Byddwch hefyd yn teimlo'n ddiogel, gan fod gan holl neuaddau Bangor, swyddogion diogelwch ar gael 24 awr, 7 diwrnod yr wythnos. Rydym yn deall bod gan bob myfyriwr anghenion a chyllidebau gwahanol, ac mae gennym ystod o ystafelloedd fforddiadwy sy'n addas i chi. Mae amryw o opsiynau hygyrch ar gael, gydag ystafelloedd, ceginau ac ystafelloedd molchi wedi eu haddasu. Mae gennym hefyd neuaddau wedi neilltu'n arbennig i siaradwyr Cymraeg, myfyrwyr gofal iechyd, neuaddau tawel, fflatiau i ferched yn unig a fflatiau di-alcohol. Os cewch unrhyw broblem tra byddwch yn byw yn un o neuaddau'r brifysgol, gall ein staff yn y swyddfa neuaddau eich helpu. Mae gan bob un o'n lleoliadau preswyl, dîm cymorth preswyl, sy'n gyfrifol am eich lles, sy'n cynnwys mentoriaid myfyrwyr sy'n byw yn y neuaddau, ynghyd ag uwch wardeiniaid. Wrth ddewis byw yn un o neuaddau Prifysgol Bangor, gallwch fod yn sicr o lety cyfforddus, fforddiadwy a diogel yng nghanol Bangor, gyda chefnogaeth bob cam o'r ffordd. Ewch i'n gwefan i gael mwy o wybodaeth.